Greater Volongkom Press Club ningkan isi arta kechok katalon pon. Greater Volongkom Press Club ningkan isi arta kechok labangso ajai mekalong maipu Robelson kata lapen rostoming lenga to mahin pensi ada por phai sirke ba por malong pen. Greater Volongkom Press Club alamai thurpon. Labangso mai long Karbeng Tanmas Council along Modaram Lekthi Pencheng Lok District Press Club of Karbeng Long along Maipu Diganta Teron lapen Chon Bang Danielson B lapen Karbianglong along rialong nongnam jetangklong atok bang khoya sing hanse 0 NGO long amaipu isak phangcho Karbidale News along CEO Sampribe Lotikimi News Karbianglong a CEO Jirsong Teron Volongkomaji KSA amaipu Kiron Tokbi District Press Club of Karbianglong along Dihin Rimbang Arun Lekthe Anparta Foloni Press Club Haroghat Sub Division Press Club lapen ahin pen pherang ki klem ki dam abang phobang phetum chetong donsi labang so amaya ardi pitun Greater Volongkom Press Club along ke klem ke dam kai ki amat pherang ki asai kache paduk khrop abang phu atum phan pusame Greater Volongkom Press Club ke chengsi amhang ke thekani katalon along nong ipi pajer pon nong ikelong dona bang phu atum lapson henlo jirsong singnar Karbi Daily News Thangtom Tokbi Lotikimi News Karbianglong Rajesh Ronghang Karbilong Ria Birta Alultum Aphansi Nong ipi pajerpon alang letum kai kema ke klem kedam kacepaduk krup lapende alang letum phan ansri klek ke klem kedam ke methuji mate ke klem kedam olong ningke parongdun ningkirungdun asonsi Greater Volongkom Press Club ahin pen positame nong ipi pajerpon ini dah ningarong pian lo ini tu nak Volongkom adim lo son ini Greater Volongkom Press Club amhang patek det pen ini ningkan isi kechok lo ini labang so ningkan isi kechok kalong ini lang setong lumong lo ini kupai lo ini tu lah person adim lo ini tu kalau Press Club isi amhang patek lo labang ini sel lo itu kelada kalam katu abitane ini tu ini obat datang sini Volongkom Ate Bharat Kachari Arona Ustami itu demokrasi nasa demokrasi along karjabdum media taisilo sonfido 4 pillars disukulo 4 pillars ang bongke legislature lo executive lo judiciary lapen ke media la sonfli hen lo ilidum Bharat Kachari demokrasi along abage karjab pillars media yang siabe product te judiciary long ka chunche executive long ka chunche la penke legislature kasi sonpli choklim lo product te ansi si ke chari aron long bangke kichun pami pong te li tum kidal kodi kasi li tum man pineng media tum man inang anil tum theglong media product te মানে masapso kaligligin na kusama din ko ngayon sa mantin kalang itu majoy ni si itu kaddu ka kita prada alam sini we are the responsible for the people of our Indian for the people of for the society itu society fancy kar jabi bisi kaddu ka kita kebang lo lapen ke media tum talo isiben lo radapan ke panong si media ta isi amang pathek lo media ta pili gitu kasili tum media kithik dinge to lesi something alam sal kachini ne homi homi la penke ne langa isi nangli tum mateng lo na chone ri tum mang la kechok chi lo bange kechok chi jong lo la ke arom lo la penke nam itu responsible mane nada kacip tak nani anu hala la sonom ni tiga ko ni la sonom media responsible ke la ucok si rada lo pakla lalu mati sila te ili tum claim ponam ko lalu blokan te ili tum
pa pi hol muta lang papang ko paten ke penang an kele tungai pa pi hu apai bisi bang media lo penang ke akiri paten ke rong yang si muata ni bilang sila waktu pulis lo tante rong so pulo na kapili lo kalimati pulis ni lah dulu hari ni pulis ho sansi kapili lo same non media ta handa la sansi kapili lo sta ahok pet kang sai pana bang si hala lang ni tumta kam chiklem lo non media tumta ahok pet kang sai bang si mithang kam chiklem lain lo mat yala mo ni me par lo na pen ke hinji me pagir lo na pen ke kaddu gawe non ke bang ye lo asta mi alang ni tum chiklem ke tam lo ni serap din si ni pamu ya ta lo nang itum lada isi mesen itu maklab ahem akan asai hem akan itu jalan sorti asal ni la non ini kamang bawa portion ko adim lang pipo itu lo lima la bang ini mau itu pun hilang lo jadi hidup ni pagi kita lo ini lo pesan ningkan isi kechok ini amang getek abang so katalon sampai lo ko alang itu kan mai tu penceng lo kong cumbang ko an pengke aru ni an pengka ini lo terus dekat sini kalau Pini Volongkom majilong ke do tarabasa sit famalong kecheng si kreatar Volongkom maji press club amhange thegani ke talon labangsu along dilitum district press club pe nang chitong dun kongkin ba khai dan goson be taben dak pini dilitum hanang chopha kreatar Volongkom maji press club amai phu pathar sangho pelapu chunbang ke hai Tumhan nili kadom bajir lo lapen pini kecheng si Greater Volongkom maji press club amang athek ahir jume nilihin pen district press club hoi pen kadobe vantanal tumhan ahir jume pajir lo lapen kewang jilang ani sitame Greater Volongkom maji press club ansu se ajakong kang tangji phandili hemphu mukrang rasinja anam ahir jume hang pipon lo lalo pini labangso kecheng si Greater Volongkom maji press club amhang athek anilong nilitum nang chetong long pen ning sam piglo ningarong piglo lasi nili dak kidoan Volongkom maji press club along klembang pi doan numhan isi nilihin pen district press club hoi pen kachuning ri kang tung la puhan lo elitum herangke pulute media pulutangte elitum kai kita cerok tok mendonangi lapen ilitum hawar kai kita kepaklar ponji fan ilitum ningisi vet pen arjap tipsi claim ra pen nai puchuning ri ponsi nilam the ing ton koklo nanti pini da tarabasa sitson Volongkom maji lo nitum Greater Volongkom maji press club ini 13 November 2023 ani anke kan isi kechok lo asini ngarong piglo pini arni Greater Volongkom maji press club kan isi kechok arni dong na chitong dun manpeng gitu alu sarko sar hamle ke em urban autonomous council lapen ke ili tumnong na chitong dun tokbang nam chitong plong tokbang sar khasingan sisa lapen ke ili tumnong kopai mi ini district press club na chitong dun president secretary mipu sar digan teron lapen ke Kongsun bang, sar Daniel B, lapen ke finance secretary sar Arun Nekti, lapen kapre press club pen nang chitong dun pini ladak first foundation dilong nang chitong dun ali racham ni pi ningarong piglo, pen ni piglo, lapen non kibang jilang arni abang bustami tum lapeson claim dam rapen pen ahoka birta radapan keban pisi dun an tum Greater Volongkom maji press club pen bangke, kaki da cirok tok lapen sik dingsi kita dulu.